Naik bagi gotan Penande ati Kadorong sayang Majoran taibana Itu talin dan Ede urang Mete, selamat datang Mete, selamat ngobrol. Oinana bakanda Allah di bari biadi cubo mandendang kanyo biadi cubo mandendang kanyo jika amangabe elo aja budi jika aja piti kaputu ijo ni makini adi makanu biadi cubo mandendang kanyo tararira untuk alai masa samala manako Wairata tangan nenai dan malang nene Tio obadan tua kalape juo tararira Tio obadan tua kalape juo
Dia dicoba sekali lagi tararirang tualai masuk samalan badanku tararirang lepa aji kini kan ada walaupun rusak di dalam hati nenek kan kaluan elokan saja tararirau nada kaluan elokan saja dari seperti satu jam racu lagi ko di papanjang na iya dari kasatan sampai ke mana dan kasatan Kawijaya. Dari Pak Kayo jadi cemburu bangun lagu di papanjang saya olah kulit kudu jelas guna niko sampaikan mana ada kulit kudu ko Kawijaya sampai dia joi jangan kasubaya mela gitu taraniran mungkin sarumanya joi asa yakin semua banian nenek dalam mojo lambe sampai jua tarariran asa yakin jomi mananti sahabat dulu Pak Kayo
sakit pesan terima kayu ke pakai ulet bulu ku hayo. Si Joni sajo lah dong kasurang lagi. Nan mak kayu jangan lah ya. Sebab badan itu yang panjang ada risiko ya. Pesan terima kayu. Oi de Joni tolong akan de de bangkayo waitu pulo tarari ramu lawa amalan kini kalau itu bangkayo suakan dada yang panjang ayo di si kota tapi tajam tak malukai. Oh, sadar. Dah rasa? Ada di?